Khristu sungah kong it thuzui nu le pate, tuni i sim lungdamna Lai Siangtho in Marku a lian 3 a neu 7 pan 12 ciang ahi hi. Hih sungah Topa Jesu in ah a paipaina ah mite, Gentile-te hi ta leh, Israel mite hi ta leh, amah i paipaina a om omna ah mite in zui a, mite in amah a paipaina ah zong den uh hi cih pen Lai Siangtho sungah hong gen hi. Bang hang hiam, bang hang Topa Jesu a paipaina a om omna munah mite in Topa Jesu zong ahi hiam? Topa Jesu in lungdamna thu gen a, Pasian i hong itna le hong ngaina thute gen hi. Zong Pasian i vangliatna tawh midam lote, micinate damsak a, dawiveite dawi hawlkhiatsaknate a bawl hi. Hih pen amah in ah, Topa Jesu in ah ama tungtawn in ah Pasian in ah mite tungah a itnate, a laknate aman a lakkhia ahi hi. Amah in ah mi khempeuh kiangah ka nungzui un ci tuan lo in ah, nungzuite 12 bek a nungzui dingin sam a, ahi zongin ah ama i nasepnate hangin ah sap lo in ah mite in amah a zui a, zong ama om omnate zong uh hi. Ute naute aw, Topa Jesu i nasepna tung panin Pasian i itnate mite tungah amah in a lakkhia hi. Eite khat ciat in zong Pasian i vangliatna le Pasian i hong itnate, mite tungah hong itnate deidanna om loin i lakciat zawh nading Topa Pasian in hong deih hi. Pasian tawh omkhawm, Pasian tawh nungta khawm, Pasian tawh na semkhawm, Pasian hong sawl bangin hong sawlnate tawh kituak a nuntakna in Pasian thupha ngahna le mite tung pan zong maipha ngahna ahi hi cih pen phawk den ni. Mite tung pan maipha ngahna pen, maipha ngahna man taktak pen bang hiam? Pasian thu le la tawh kituak a, thuman thudik tawh kituak a nuntakna le nasepnate ahi hi. Eite in ah sum le pai tawh mite i maipha kizong thei hi. Ahi zongin ah tua sum le pai neihsa lamsate i neih nawn loh ciang tua eite hong mai ette in hong taisan kik ding hi. Ahi zongin ah Pasian thu le la tawh kituak a nuntakna le nasepnate hangin ah i ngah mite tung pan maipha in ah a bei thei lo maipha ahi hi. Ute naute aw, mite Pasian thu lamah i kaihzawh nadingin ah eite in koidan lungsimte nei ding i hi hiam? Tuni Lai Siangtho masa Samuel khatna a lian 18 a neu 6 pan 9, a lian 19 a neu 1 pan 7na sungah sim lai kimu thei hi. Hih sungah David in ah Pasian tawh pangkhawm a, Philistine mipa gualzawhna Goliath hong zo hi. Pasian tawh pankhawmna in ah gualzawhna ahi hi ci hong lak hi. Mite Pasian itna i theihsak zawh nadingin ah David i lawmpa ahi Saul i tapa Jonathan danin ah thumanna lamah pang den ding, mite, a kibuai mite kilemna bawl den lehang Pasian i itnate mite in eite tungtawnin ah mu thei ding hi. Saul bangin Pasian i thupha ama tungah a om zongin a mihing lungsim in ngaihsutna in ah mangngilhsak hi. Saul in Pasian thu sangin mite i thugen hong thupisak ahih manin amah le Israel mite ading gal hong zawhsak David tungah lungsim gilo hong nei mawk hi. Bang hangin ah hih danin ah lungsim hoih lohna nei hiam? Saul in ah Hih numeite i lasakna le okna ahi. Saul in a tultul in that, David in a thenthen in that hi cih kammal, mite i kammal hangin ah hazatna lungsim hong nei hi. Tua hazatna lungsim panin ah ama i gam le Israel mipite a dingin ah gal hong zawhsak David tungah thahnopna lungsimte hong nei hi. Ute naute aw, hazatna lungsim bang hangin ah Saul in hong nei hiam? A mun le a aana a vei luat man hi. Leitung mun le nahte tungah a lungsim a kingak hang mi ahi hi. Eite in zong i leitung lungsim ki-uksakin Pasian i deihna bang hiam, Pasian i thuphate ei tungah bang om hiam cih i ngaihsut khak kei leh lungsim gilote kinei a, mite tungah gamtat hoih lohnate kigamta thei hi. Pasian i tate i hihna tungtawnin ah eite in David danin Pasian tawh pangkhawmin, Jonathan danin ah mite kilem nading na sem le hang i pawlpi sungah khangtonate om ding a, i pawlpi sungah zong Pasian a mangngilhte hong lut kik ding hi cih pen tuni Lai Siangtho in nang le kei thu hong gen hi. Nang le kei tungah tha hong pia, nang le kei tungah i sep ding, i neihzah ding, i lungsim puak zingte hong gen ahi hi. Eite khat ciat tungah Topa Jesu mah bangin ah Pasian i itna mite tungah lakin, eite i nuntakna le i gamtatna hangin Pasian langah mite a kaikhawm zote i suak nading hanciam ni. Khat ciat tungah Topa Pasian thupha hong pia ta hen.